Ӕфсадмӕ сидыны домӕнтӕ Уӕрӕсейы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкарздӕр кӕной. Уый тыххӕй хъусын кӕны Известия. Закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕнд кӕны Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынадон министрад. Ныхас цӕуы медицинон иртӕстытыл. Дызӕрдыг кӕуыл кӕной, уыцы сидтонты ӕрвитдзысты медицинон ӕркаст дыккаг хатт ацӕуынмӕ. Закъон тох кӕндзӕн, гӕртан гӕртам райсынмӕ гӕппӕй чи лӕууы, ахӕм дохтырты ныхмӕ. Гӕрзифтонг тыхтӕм чи куыд цӕттӕ у, уымӕ ныр ӕфсӕддон комиссариаты кӕсдзысты лӕмбынӕгдӕр. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг фидӕны ӕфсӕддон хӕсӕй бирӕтӕ хъуамӕ суӕгъд уой, ома ӕфсады службӕ кӕндзысты ӕрмӕстдӕр контрактон бындурыл. Ууыл дзырдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани райдыдта фыццӕгӕм апрелы, фӕуыдзӕн фынддӕсӕм июлы. Ӕгас бӕстӕйы гӕрзифтонг рӕнхъыты хъуамӕ ӕрлӕууа 135 000 салдатмӕ ввахс.